أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufti Sarkani. Aijja óilde 16 tarík Januari 2026. Aijja din óilde cúkkurbar, onorár moton ar kanor bútoror. Toi ar de asé Arkan Bangladecór muhajir refugee kemor babute hotá hoiyum buli acá gorír. Hás gorí de asé foila cúrur mazé Arkanor mazé Mongdur uttóre Arkan Rohingya Salvation Armyr ar de asé Rohingya koumor dhoilla dhoilla átiyar dóijje de party ókkolor lossor becá beci fazar hén hoiyaré Mog bagi ókkolor torfóttun musolmanor farar mazé aiyaré de asé hoór gaide, musolman ókkolor de asé fara ókkol tákibolla buli aró hoódde, inor babute kessú hotá hoiyum. Te aró de asé ziyán niki Arkanor bútore Aikkaf asé, Aikkafottún de asé Januari macór 13 tarikka mozlum koum fañs zonoré de asé zalem sorkaror torfóttun dóri loi giyé de, aij foijjonto eri no hoódde, inor babute kessú hotá hoiyum. Te aró de asé Bangladecór muhajir refugee kemor mazé din bodin de asé dehait ókkol, kidnap goríya manúic ókkol de asé, hórom manúic ókkol bari zargói hén hoiyaré Bangladecór sorkaror torfóttun de asé message ókkol lamadde, inor babute kessú hotá hoiyum. Toi aró Bangladecór muhajir refugee kemor mazé Rohingya koumor hókkani ulama ekram ókkole, mastor ókkole de asé din bodin Arkanor zobinor mazé zaiyaré jihad goríbolla buliyaré ulama ekram ókkolor torfóttun mozlum koumoré de asé becá beci dawot ókkol dedde, din bodin kucíc ókkol gorédde, inor babute kessú hotá hoiyum. Toi hás gorí de asé Mongdur uttóre ziyán Mog bagi ókkolor torfóttun Rohingya koumor átiyar dóijje de party ókkolor lossor faiye buli hoiyaré Mongdur mazé ziín manúic ókkol asé fara fara zaiyaré de asé Mog bagi ókkolor torfóttun mitin ókkol, boithók ókkol goríbolla buliyaré hoódde zana giyé. Toi Arkanor bútore ziyán Mongdu de asé Nappura elakar mazé murar hañsa loiyaré de asé ziín Rohingya koumor átiyar dóijje de party ókkol asé, Arkan Rohingya Salvation Army ar de asé zibá Islami Mahaz, tarár de asé lossor faiye hén hoiyaré ziín niki Mog bagi ókkol asé, tarár torfóttun de asé farar mazé manúic ókkolor góre góre zaiyaré de asé elan goijjé, fottí góre góre de asé manúic ókkoloré de asé fara dibolla buliyaré manúic ókkoloré Mog bagi ókkolor torfóttun order goijjé hén hoiyaré kessú Arkanor bútottun manúic ókkole de asé ocánti perecani goríyaré zanai de dehá zar. Din bodin de asé aró Mog bagi ókkolor torfóttun, din bodin de asé aró Mog bagi ókkolor torfóttun bahana ókkol ektiyar goríyaré musolman ókkoloré de asé Arkanor zobinor mazé dórmor uore goríyaré de asé zulum ottasar goríbolla buliyaré Mog bagi ókkolor torfóttun kucíc ókkol gorér. Ziín niki tura mura manúic ókkol, thiañ foicá ola, soli firi faredde manúic ókkol asé, taráre nakosúr manúic ókkoloré Mog bagi ókkolor torfóttun kosúrbon banaiyaré dóri dóri loi zaiyaré de asé maiddór ókkol goríyaré becá beci thiañ foicá ókkol dabi goríbolla buliyaré kucíc gorér hén hoiyaré Arkanor bútottun kessú manúic ókkole hoódde dehá zar. Toi aró ziín Arkanor bútore murum ókkol asé, tarár de asé guru sóol ókkol Mog bagi ókkolor torfóttun kéde kéde gili zaiyaré thiañ foicá ókkol no de, ende de asé háfelaibolla buliyaré Mog bagi ókkolor torfóttun kucíc gorér hén hoiyaré aró. Toi ziín niki murum ókkol asé, tarár torfóttun de asé hoibolla buliyaré kucíc ókkol gorédde héndilla zana giyé. Toi aró de asé Aikkafor mazé de asé fañs zon foijjonto musolman ókkoloré de asé zalem sorkaror torfóttun de asé dóri loi giyé de kosúrbon banaiyaré. Tarfor 14 tarike de asé sairgúa morotfuaré de asé zalem sorkaror torfóttun de asé dóri loi giyé, ítarar femili ókkolor torfóttun ítarar hóbor aij foijjonto no fa hén hoiyaré de asé becá beci perecani goríyaré hoódde dehá zar, becá beci perecani ocánti goríyaré leikké de dehá zar. Hás gorí de asé Arkanor bútore ziín mozlum musolman ókkol asé, taráre de asé ziín militarir andare asé, tarár torfóttun becá beci zulum ottasar ókkol gorér. Toi ar de asé Arkanor zobinor bútore ziín niki zalem bagi, ducmon bagi asé, tarár torfóttun de asé Rohingya koumoré de asé, mozlum koumoré de asé, dórmor uore goríyaré de asé Arkanor zobinor bútore becá beci zulum ottasar gorédde dehá zar. Toi añárattún ze musolman ókkoloré zulum gorédde, mozlum koum ókkoloré zulum gorédde, hínor bodola loibolla mone hoódde óile Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti sáñt diyaré ar Rohingya koumor ziín oinno party ókkol sóiyi sóiyi goríyaré ARSAr mujahidin ókkolor dóri gorí de asé ham goríbolla laimmi, tarár fúañti de asé sáñt diyaré, ARSAr báindor fúañti de asé ettefak óiyaré de asé Arkanor zobinor mazé tará zeéngorí lorai gorér, zendilla gorí jihad gorér, héndilla de asé añára fottí zone zodi jihad goríbolla, lorai goríbolla zodi toiyari ódde óile, incállah añára Arkan añára faiyum, ar de asé añárattún kafer ókkolor zulumor mazé, ottasaror mazé táa no foribó hén hoiyaré kessú kessú Rohingya koum ókkole abas tulédde dehá zar. Toi aró de asé Bangladecór muhajir refugee kemor mazé de asé ziín niki dhahaiti ókkol, manúic ókkol kidnap goríyaré dóri dóri de asé becá beci thiañ foicá ókkol gunári lodde asé, tarár sombonde de asé Bangladecór sorkaror torfóttun becá beci de asé message ókkol leikké de dehá zar. Rohingya kemor bútore dinor mazé táile de asé cántir dóilla lage. Bangladecór kemor mazé ziín niki kessú kessú zagar mazé de asé dinor mazé táile cántir dóilla lage, raitiya táile de asé kessú kessú zagar mazé de asé becá beci horotal ókkol, ocánti ókkol sole hén hoiyaré Bangladecór sorkaror torfóttun hoiyé, ziín niki Rohingya refugee kemor bútore becá beci hórafi ham ókkol, dhahaiti ókkol, sur goragori ókkol sole hén hoiyaré Bangladecór sorkaror torfóttun leikké de dehá zar. Hás gorí de asé Allah pake añára Rohingya koumoré ekzonor zoriya de asé 10 zonor bodnam no fán gorí, Allah pake zebá endilla hórafi ham gorédde asé, tará de asé hórafi hamottú de asé Allah pake firai anók, tarálla buli añára sob somoi Allar hañsé dua gorí, Allah pake taráre hedayot nosib gorók. Toi añárar koumor izzotoré onorá rakíba buli acá gorí. Fottí zone fañs wokto nomaz foribólla cesta goríyum, Allar dóri táibolla cesta goríyum, Arkanor zobinor mazé zaiyaré fottí zonoré de asé Allah pake Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla lorai gorí faribólla, jihad gorí faribólla buli añáre kobul gorók. Toi aró de asé Bangladecór muhajir refuji kemor mazé hókkani ulamaye keram ókkolor torfóttun de asé din bodin Rohingya mozlum koumoré de asé Arkanor zobinot zaiyóre jihad goríbolla buliyóre beca beci dawot ókkol, kucíc ókkol gorédde yó dahá zar. Ziín niki sóiyi sóiyi ulamaye keram ókkol asé, mastor ókkol asé, tarár torfóttun din bodin de asé mehénnot kucíc gorér. Arkanor zobinor mozlum koumor hókkoré de temon hoódde óile añárattun de asé fottí zonottún nizor rokto diyóre de asé añárattú Arkanoré hásil gora foribó. Añára zetodin de asé Arkanor mazé jihad goríbolla, zendilla niki ARSAr báiyainde jihad gorér, lorai gorér, tarár biçi fuain cúk cántiré félaiyóre Arkanor zobinor mazé cúdu Allaré razi goríbolla buliyóre giyé, Arkanor zobinor mazé din Islamoré kayem goríbolla giyé, tarár fúañti de asé añárattún fottí zonor fúañti sáñt diya foribó. Hén hoiyóre de asé kessú ulamaye keram ókkolor torfóttun hoór. Ar de asé kessú kessú ulamaye keram ókkolor hotábattára fúniyóre de asé Rohingya koumor nojuwan ókkol din bodin Arkanor zobinor mazé zaiyóre jihad goríbolla, lorai goríbolla ducmon ókkol loi, Mog bagi ókkol loi de asé beca beci toiyari ókkol óiye de héndilla dahá zar. Din bodin redi asé añára Rohingya koum. Alhamdulillah, Arkanor zobinor mazé de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun ziba zalem bagi asé, ducmon bagi asé, híballoi lorai gorónor zoriya din bodin Allah pakor torfóttun ARSAr báiyaindóre de asé Arkan Rohingya Salvation Army de asé kamiyabir sáñte raikké. Toi Arkanor zobinor mazé ziín niki ehón mujahidin ókkol loi lorai gorédde asé Mog bagi ókkol loi, tarár de asé Allah pake sob somoi kamiyabir sáñte zitaiyóre raikké de yó dahá zar. Allah pake yaki zitai raikké ducmon ókkolor mukabelattún, kafer ókkolor mukabelattún, sámnettún de asé ducmon ókkolor mukabelattún de asé zitai rakíbolla buliyóre Allah pakor hañsé bekkúne dua goríyum. Toi de asé añár hotá eddúr, añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.